posa chidovomba tikupasidani mwambo wa mapemphero umene Vice President wa dziko lino Dr. Mike Ousi anakachita atendi kutcholo pa Malamulo Seventh Day Adventist Church, ndipo umu ndimene anafikira pamalopa. Our president, Dr. Thomas Samuel, his wife, Mrs. Thomas, his wife, Mrs. Thomas, Pastor Nagaore, General Manager, yeah, Mr. Ponda, one of the elders, Mr. Jinkango, the elder, yeah, one of the elders again. Mr. Galvalide. You know him? Yeah. God bless. Mr. Brizan. Dr. Samplan. Yeah. With you, the elder, then the elders.
ambuye
Chikondi, chikondi.
tebati tumene kochoyendeza ichi maka kwa alindu anthu alimeti pakati pano kumbali ya nyumba za sukulu zimene tili nazo pa mpingo pano amayi tonse tigwiritsa ntchito matoilet amene ali kumanjaku kuseriku azibambo onse tipita matoilet aku secondary school vuto ili latigwera chifukwa chonena kuti matoilet azimayi kuseriku akukonzedwa siwakwanira.
Moni mpingo. Amen. Mawa bwino. Kwaja bwino. Amen. Siku la Sabata limene mwini wake analidalitsa kulipatula komanso kuliyeretsa. Ndi chinthu cha mtengo wapatali chifukwa chonena kuti alipo ochuluka amene tsiku la lero sanathe kuliona. Koma ife tili ndi mwayi, Mulungu watipatsanso mwayi wina oti tikabwere pamaso pake ndi kulapa machimo athu. Ambuye alemekezeke chifukwa chimenechi. Ndikulandira mpingo wonse, koma mwapaderadera ndimafuna ndilandire a president a Seventh Day Adventist a Malawi Union, Pastor T.Y. Nyirenda, komanso ndi abusa onse amene mwabwera pamodzi ndi abusa athu apompano Pastor Manjanja. Mwapaderanso ndikufuna ndilandire a Vice President a dziko lino la Malawi, Dr. Michael. Takulandirani pano pa Malawi Seventh Day Adventist. Sabata skulu yathu ya lero tiyamba ndi nyimbo namba 297. Ikatha nyimboyi opemphera atipempherera. Mwana mulosi timirire. Zajiwa
oyera ndimadada wamphamvu zonse ulemu ndimatamando zakhale kwa inu nthawi yammawa chifukwa cha chikondi ndi chisamaliro chanu chimationetsefe pananu ngakhale tikuchimwa tikuthokoza ife amatidzutsa ndi moyo tikutaonanso kuwala kwa tsiku lina latsopano panali ambiri amene analangalaka Yehova ataona tsiku limeneli koma mwalola kuti ena akagone ndipo atsikire kuli chete ife potisunga ndi moyo Yehova sotipopambana koma matisunga ndi cholinga lola ndi cholinga chimene matisungira Yehova mukathe kuchikwaniritsa ndikuti tsiku lina tisapezeke mu ufumu wanu chifukwa timatisunga ndi moyo tsiku la lero pamene tikuyamba sabata siku yathu tipempha mukhale nafe mutitsogolere kuti chilichonse chimene mwatikonzesera tsiku la lero chikakhale chotamanda ndi kukweza dzina lanu mukayang'anire onse amene akubwera kuti akafulumire kuti tonse tidzathigawana mwa amene mwatikonzesera mukatamandike mukakwezeke lero ndi nthawi zosatha pati zonsezi zikufika cha chikondi chanu amen. Mmodzi yekhayo analola kufa m'malo mwa ine kuti ineyo osayenerani inuyo osayenerani titsale. Mutu wa sabata siku yathu ino taupatsa kunena kuti kuthokoza. Tonse kuthokoza timakudziwa timatha kupatsidwa chinthu china chake kapena kuchitiridwa chinthu chabwino timayeneka kuthokoza kuli njira zosiyanasiyana. Ukhoza kuthokoza pakamwa komanso ukhoza kuthokoza mwa njira ina. Mwachitsanzo tili ndi ana a sukulu ife ambiri amene tili makolo timatumiza ana ku sukulu. Ana inu tikakupatsani fizi yoti mupite nayo ku sukulu timayembekeza kuti inuyo mutithokoza. Kutithokoza kumene timayembekeza nako ndiponena kuti inuyo mukapita kumeneko mukakhale ndi udindo oti mukachite bwino mukalimbikire sukulu pamapeto pake mukhoze maiso kumene kukonde timatithokoza. Ife Yesu Khristu anatifera kodi ifeyo timamuthokoza chani? Zochitika zathu ndi zotani? Tikhale chete timve pamene ahospital waya akutipatsira nyimbo yapadera.
Ambuye chifukwa chonena kuti chipulumutso chadza. Chipulumutso Yesu Kristu watipatsa potifera imfa yake yapamtanda, imfa yochititsa manyazi. Ifeyo chipulumutso chimene anatipatsa tikuyenera kuti tichite nacho moyenderera. Pakali pano ndalandira zothokoza, ndi nthawi ya zothokoza. Monga ndanena kuti munthu akatichitira zabwino tikuyenera kuthokoza. Pano ndalandira zothokoza. Zothokoza zimenezi zachokera ku Malamulo Hospital Choir, ndipo athokoza Mulungu chifukwa cha zonse zimene amatichitira ndi ndalama yokwana 7,800. Mwina nkutheka aliponso ena amene sanathe kutifikira, koma nawo amafuna akanathokoza Mulungu wawo pa zimene Mulunguyo wachitira. Nthawi yake ndi yomwe. Amene a hospital choir akutiimbira tikuza kumabwera ndi zothokoza zathu. There are so many things which to be thankful. There are so many things which to be glad. If we just try to count all the blessings, we'll have joy that will never fall. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus, for your true love. Thank you, Jesus, for saving my soul, for saving my soul. Blessed I wonder, blessed I wonder, thank you, Jesus, for giving me hope, for giving me hope. Thank you, Jesus, for salvation, for salvation. Oh, very mighty power, mighty power. I want to worship, and adore you, and to thank you every hour, every hour. One day the Father sent Christ the Redeemer down to this world to die for our sins. What a great price was paid for us as precious. Great was love, God, mercy and grace. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus, for your true love. Thank you, Jesus, for saving my soul, for saving my soul. Blessed I wonder, blessed I wonder, all the wonders. Thank you, Jesus, for giving me hope, for giving me hope. Thank you, Jesus, for salvation, for salvation. Oh, the very mighty power, mighty power. I want to worship, and adore you, and to thank you every hour, every hour. Thank you, Jesus, for your true love. Thank you, Jesus, for saving my soul, for saving my soul. Blessed I wonder, all the wonders. Thank you, Jesus, for giving me hope, for giving me hope. Thank you, Jesus, for salvation. Mungu alilima David apeleke kwa aliyense, alinacho tumpatsa aliyense, alinacho. Tsopano zikudalira ifeyo tikuchita zomukondweretsa Mulunguyo kuti tilandire chinthucho kapena ayi. Fana sitikupanga zokutilekeza ifa kuti Mulungu madalitsa nawo katipatsa ilipo allocated kwa aliyense.
ndio kupeza kuti iwe ndi chimtima cha umbombo, uli ndi kanga ndi bamba, chilichonse njanga sufu na kutalira ena, koma madalitso ajalipo kale. Ndiye iwe sanakupatse ulibe, koma akusunga Mulungu kuti akupatse ndi zako ndi madalitso ako. Ukupeza ulibe mtima wothandiza ena sakupatsa, ndi chikuchotsedwa chako chimene chidakali m'manja mwa Mulungu. Mukuona inewe ndi akuchichotse silimpatsa. Unalibe anasanakupatsa koma inacho nakupatsa. Aliyense wa ife inacho yoti Mulungu ampatsa. Koma khedwe lathu lwakuona kuti ndikampatsa akwereka nacho anzake, ndikampatsa sakayira ena ngwa mbombo, ndiye mbadikira silimpatsa. Ndiye kuti chachotsedwa kwa iwe chakandikwa sichibwera unali nacho koma Mulungu wakuchisunga. Mmene mumvera kandira yosewene kufa ndikamba kukomedwa mdzibonena ate ndiyamba kulalikira awatisiya kukamba kulalikira. Ine ndikuganizira kuti tiphatikizepo ndi vesi ya Matthew 6 verse 33 imene imati, seek ye first the kingdom of God and his righteousness, and all these things shall be added unto you. Then kuganizira kuti choyambirira titange tafuna ufumu wa Mulungu. Ngati sititero, izi zonse zimene akunatha kutiwonjezera sizizawonjezeredwa kwa ndani? Kwa ife. Zikomo. Kuzolipo pamene achitira kupita kumapeto, koma kumapeto kwakukulu ukaona miti ili mabotale, nkhani yaikulu ya kumapeto akutifunsa kunena kuti tizipereke mwamphumphu ku ntchito ya Yehova. Tizipereke, tigwire ntchito ya Yehova ndi kupereka matupi athu amutumikire monga nsembe mzera muchikondi chimeneno tiyenera kuchionetsera mu ntchito zimene ifeyo timachita. Yehova akutifunsa kunena kuti ifeyo tikhale nacho chikondi chakuzipereka pakutumikira pakugwira ntchito ya Yehova, monga mene abusa mwanenera, munthu aliyense Mulungu anamulenga nampasa china chake choti chitumikire ku ntchito ya Mulungu. Koma ngati china chakecho kapena kuti talentiyo sitikugwisa ntchito, ndiye talentiyo yomweyonso azatilanda, tizakukhala nopanda chiyembekezo. Chotero phunziro ili lagona kwambiri pakuzipereka nsembe komanso kuzipereka mu zochita zathu ku ntchito ya Yehova, chifukwa Khristu mwini wake ndi amene amapereka zina zilizonse zimene ngakhale ife sitikuzidziwa kuti tikuzisowa, yemwe amazidziwa ndipo amatipatsa. Phunziroli mwina tifuna kuti tseke pokapanga palibe manga yotsiriza. Mbafuna kugonjezera pa titenge chisanzo cha mkomo mwina amapita ku gym akamapanga ma exercise onyamula zisulo mamaso zamamangika, ndiye titenge chisanzo china cha munthu kuti anavulala mkono. Tikauona mkono wake kuchokera nthawi mwana avulala kumapezeka kuti mamaso amakhala akuchepa. So ndi lamulo la chilengedwe, it's a law of nature, kuti chinthu chomwe sukuchigwiritsa ntchito chimazamba kuluza value yake ngati changokhazikitsidwa. Tubiso limationesera zimenezozo. So I think ndikuona ngati Yesu anagwiritsa ntchito mbali ngati imene iso kumafanizo osiyana-siyana kapena amaperekeza. Anatipasa zinthu mwachilengedwe zomwe zingathe kutiphunzitsa mbali yaikulu ina ndipende kuti ngati sitikuyuza angakhale thupi lathu lomwe for something that is beneficial, chinthu chomwe tili nacho value yake imadzatsika koma tikuluzaso chinthucho. Tathokoza kwambiri chifukwa cha phunziro limene tinali nalo.
nthawi imene anatipatsa yathera kumenepo mukuti bwanji mpingo ndeno apapa tofali tipemphere. Mr. Akika, I think mutalitipemphere Akika anonga tipemphere Atate okonda kumwamba kuti konzerefanya maleso mati masochuka kwambiri okuza mafunzo kumene tithandizeni ifeyo kufesa mbeu zoyenera zoletsedwera mbeleke mukwera anthu ena pamodzi tikapezeka kufuna koma kupembedza kwathu kwamasanana kukhale kwalandiwa pamaso pano kwezikana ndimizikani fande mukwakulo dzina kuti Yesu tapempha. Amen. Tikathaulika koma tathokoza kubwera kwanu atatiimbira President South Malawi Conference Pastor Thomas kuti mukubwera ndenangwera nasoko kuuza akazangata malamulo yaitana bwanji yetunafotokoza kumene paye malamulo yaitadira alikamsitie mikongo aitatokoza mwatilemekeza kwambiri andi inuyo hapa malamulo pano mumve kuti mwalemekezeka kwa basi kuchoro kuno kuli machali chambiri ina yapafupipo ndi choro waliweni central koma kusankha kukwera pano ndife amwayi kwambiri ndendathokoza kubwera pano. Ndithokozenso ma-officers onse ndi ma-departmento South Malawi Conference amene mwabwera komanso bwana Kasinja ndi nkhope zimene ndinkaziona pano kale onse patanapatsani Dr. Lumbe adakwatsabe ena ngati mudayiwala zikiti. Tathokoza kwambiri ambuya alemekezeke hospital kwaya tathokoza Douglas tatumnakakata kalipo kena kake ndikusungulira kunjako tatimaimaikakata ndiri kati anena za mzinda kumwambako ndifuna kupita kusiko kwambiri. Ucheka watu mauno moto wake ndi wakuti mpyopyoneni mwanayo, mpyopyoneni mwanayo. Kizungu, kiss the son, kiss the son. Tipepere Mulungu wantu wakumwamba tukuthokozani kwambiri kuti tili nawo mpata umva mawu anu. Ndiye tikupemphera mutilankhule mudalitse mpingo wonse mwa Mbuye wathu Yesu Kristu. Amen. Mpyopyoneni mwanayo. Mawuwa achiwerengera a Vice President adziko lino mene anabwera pamwamba pano kudzawerenga ali pa verse 12 ya Masalimo number 2. Komano tisanayambe kuyang'ana verse 12 ya mpyopyoneni mwanayo tiyambe ndi background chiyambi chake fananiyo kuti atsidzanena kuti ilimene ndilangizo akamati mpyopyoneni mwanayo ndi kuti akutilangiza akutiuze zolinga kuchita. Komano asakanene kuti mpyopyoneni mwanayo kuli kumene kwachokera nkhani ne mwachidule tingo yamba nkhaniyo kumene yachokerako. Ndiye Salimo number 2 tiyambire verse 1 yo na Vice President yathu atiwerengera joka pa verse 9. Ndiyeno ine ndiyambire ku verse 1 kale. Mukaona mutu wo mchichewa alemba kuti ufumu wa udzozedwa wa Yehova. Ndiye mutu ufumu wa udzozedwa wa Yehova. Verse 1 akuti
aphokoseranji amitundu nalingiriranji anthu zopanda pake azikhazikitsa okay akuti aphokoseranji chichawa china ndiye kuti akusokoseranji akuchitiranji phokoso amitundu okhala padziko lapansi chifukwa chana akulongolola anthu ali padziko lapansi akulongolola akuchita phokoso ndiye akuti akuphokoseranji chifukwa chana akulongolola chifukwa chana akuchita phokoso sindinenera kwambiri zimenezo zili nkhani yake komano chifukwa tikuthamangira ku 12 kucha ndiye verse 2 akutati ambiri amati mulimve phokosolo auchita phokoso lanji chifukwa chana akulongolola anthu ali padziko lapansiwa ndiye phokoso lake lotani akulongolola chani akuti ambiri amati kwa moyo wanga alibe chipulumutso mwa Mulungu. Ndipo inu Yehova akuwerenga 3 sorry verse 2 azikhazikitsa mafumu a dziko lapansi nachita upo akulu pamodzi kutsutsana naye Yehova ndi wodzozedwa wake ndi kuti tidule zomangira zawo titaye nsinga zawo wokhala mmwambayo adzaseka ambiri adzawanyoza pomwepo adzalankhula nawo mu mkwiyo wake nadzawaopsa mu ukali wake koma ine ndisadafika yone pamene kunepa kuyamba nkhani inake yakuti anthu okhala pa dziko lapansiwa akuti mafumu awo atsogoleri awo apa dziko lapansi akupanga upo wotsutsana ndi Yehova akugwirizana kutsutsana ndi Yehova phokoso limene akuchita ndakuti akuluakulu a dziko lapansiwa akupanga upo kumpangira Yehova kupanga zotsutsana ndi Mulungu wakumwamba. Ndiye kalero kunali zambiri zimene zimachitika akuti akunena kuti chani anthu amenewa alya ife tiyeni tichole nsinga za makoleya za Yehova nsinga tichole zimenezi Mulungu watimangamanga sititakasuka we are not free siti kumjoyo kakati Mulungu watika mkoli ndiakutitie ntidule koli limene Mulungu watimanga nalo kuti timasuke mafumu atikola nkhani ili kuti chiyani apa muitenge ibwererero kodi mmadziwa kuti anthu malamulo a Yehova amaona ngati ndi chipinjo amaona kuti Mulungu akatusale akuona ngati amunjika chonga tindini penene sategeji ndiakuti tichole gololi akati usachite chikololo iye akufana ngazikuchita chikololo anjolowe Mulungu akakusachita chikololo akuona ngati goli wamangika ndiye kuti mawu a Yehova malamulo a Mulungu kwa anthu awokhala mdziko lapansi akuwaona ngati nisingamangika ndi goli ndiakuti tichole goli limene tisiye kumvera Mulungu tisiye potsata mawu tipange zofuna zake. Nkhani imene ndi imene ikuvuta masiku omalizana ndi imene idzavutenso kutsogoloko kuti anthu ofuna kupanga zofuna za mtima wawo kodi si atsogoleri a mayiko pa dziko lapansi mu dzina la maufulu amene mumalimbikitsa ukwati wamuna okhoka akazi okhoka ukwati wochita munthu ndi chinyama pena pake ndaona ndithu mwana anamanga banja ndi mayi ake ku Zimbabwe akuti we have a family together tinika banja lusangalala limodzi ndi akuti msamfuta amene ena anatero ndi ufulu wawo amene
mdzina la maufulu ndikuphwanya malamulo a Yehova kwaona ngati kuti ndikome amangika. Ndiye padziko lapansi zochitika zikukhala zowukira Mulungu tsiku ndi tsiku. Chifukwa ndi chimene akumanga padziko. Ndiyeno tamvera ndiye ndifike pa verse 7 ipo mwina ine ndiyambire verse 4 kai wokhala mwambayo adzaseka Ambuye atsawanyoza pomwe padzalambwa nawo mu mkwiyo wake nadzawaopsa mu ukali wake. Koma ine ndadzoza mfumu yanga pa Ziyoni, phiri langa loyera, ndidzauza za chitsimikizo. Yehova ananena ndi ine, iwe ndiwe mwana wanga, ine lero ndakubala. Undifunse ndipo ndidzakupatsa amitundu akhale cholowa chako ndi malekezero a dziko akhale ako. Ndiye akuti anthu amene akupangana izi wamwambayo Mulungu adzaseka. Kuseka kuchokera mwamba, Mulungu kuseka lenge. Sikuti musaganizire kuti Mulungu kuseka kwake mmene ife timasekera. Koma adzaona kuti ndi anthu opanga nzeru sautanisi. Chifukwa chani kuseka kuchokera mwamba? Chifukwa chakuti anthuwo si kanthu pamaso pa Yehova. Kwakuti Mulungu atamuuza wapita sukalakoso moyo wathu uli m'manja mwake. Ndiye ife ukumamuukira amene wasunga moyo wathu m'manja nzoseketsa. Chunatendeka Nyerere kakata ndikwera pa chikhato ndiye kanandiuma kama nyindiratu Mulungu ukaone kambuyo kake kaja mwamba kamunyindirira Mulungu ine kuona ikuka kuti ndikumkhawulitsa wamva manzi iye takaona ndimaseka kumaka nangoteka kafu kome mukaje kama nyindirira wateka mene ndife tomano ndindi maganizira yane pomwe ife ndife sikanthu ndikumapitiko ife ndamepupangana mene sikanthu fe zomukira Mulungu wakumana kuti tipange zofuna za mtima wake. Nkumati tidule nshinga za Yehova maona malamulo ake ngati nshinga nkumanya kuti zimene tisitayo kukusati masuku ndikali free kupanga china chiliyonse ndakuti Yehova adzaseka kumwamba awansi ndikangochotsaka moyo kawo sema apita tuli chimene akundiukirira ine ndichati awera kuti yenthani tsopano tibwereno pamawu amene afotokoza akuti Yehova anakuyankha verse 6 nanga si dziko lasokonekera anthu awukira Mulungu anthu asiya kuyenda m'malamulo a Yehova. Ndiye Mulungu akuchita kanthu ndi akuti chiyani verse 6 koma ine ndadzoza mfumu yanga pa Ziyoni, phiri langa loyera, ndidzauza za chitsimikizo. Yehova ananena ndi ine, iwe ndiwe mwana wanga, lero ndakubala. Tamvera tsopano ndiye Mulungu nakuti pamene anthu akundiukira aphwanya malamulo anga ndisiya akundichimwira Mulungu akuti koma ine ndadzoza. Ife tikuchimwa Mulungu akudzoza wadzoza mfumu yanga akuti ndayidzoza mfumu yanga inu mwandiukira koma ndadzoza mfumu yanga mu Ziyoni. Akati Ziyoni Zion imatanthauza kuti city of the great king, mzinda kumene mfumu yayikulu imakhala. Ndithaimene amatanthauza Yerusalemu chifukwa chani? Chifukwa kunali mkachisi wa Yehova ndipo mkachisimu munali likasa la mboni limene limayimbira mpando wa chifumu wa Yehova.
ndipo khala likasa mu Yerusalemu mkachisi wa Yerusalemu amati mfumu yaikulu ili ku Yerusalemu ndiye amati city of the great king. Tanda za Yerusalemu mzinda kumene mfumu yaikulu imakhala ndiye amati Zion. Ndiye akunena ku Zion tanda ku Yerusalemu kumene ko akuti ku Yerusalemu ko ku Zion ko ine ndaikapo mfumu yanga akutero Yehova. Ndiye akuuza mfumu iwe ndiwe mwana wanga lero ndakubala. Tsono mwayiona nkhani yamba kusonga wanu komene kulowa. Ndiye akamba zameneyo iwe ndiwe mwana wanga lero ndakubala. Ndiye akudzapitira verse 8 unifunse ndipo ndidzakupatsa amitundu akhale cholowa chako ndi malekezero a dziko lapansi akhale ako. Udzawachora ndi ndodo yachitsulo udzawaphwanya monga mbiya yawomba. Alright, tayambano kuchatiwerekera a vice president. Tonakunena kuti iweyo akuiuza mfumu yaidzoza ichi ku Yerusalemu akuti iweyo ndenda kupatsa malekezero onse a dziko lapansi akhale ako ulamulire ndi ndodo yachitsulo. Mukamamba tsopano maganizo amba kusongola. This is a messianic prophecy. Ndi ulosi ukamba za Mesiya Yesu Kristo. Ndiye kuti akunena za Yesu hapa iwe ndiwe mwana wanga. Kuza mfumu yaidzoza ichi lero ndakubala. Iwe udzalamulira mitundu. Ndiye udzawachora ndi ndodo yachitsulo udzawaphwanya monga mbiya yawomba ulamuliro wake kwa chitsulo wokhalitsa. Ndiye verse 10 ndite kubwera ndi malangizo kwa mafumu a dziko lapansi akuti tsono mafumu inu chitani mwanzeru langikani oweruza inu a dziko lapansi tumikirani Yehova ndi mantha ndipo kondwerani ndi chinthenthe. Yamba tsalano ndi verse pamene pali udaliki wathu ndimene nditiriwerenga komalizira. Ndiye tsopano akubwera ndi malangizo kwa atsogoleri dziko lapansi akuti mtumikireni Yehova. Dziko lapansi mtumikire Yehova ndi mantha ndi chinthenthe. Akuti mafumu inu tumikirani Yehova ndi mantha ndi chinthenthe. Kutumikira loita iwo ndi mfumu ndiye atumikire Yehova akhala uchalichi kutumikira Yehova. Iya kama ndikuze ndisadalele pamene mchipina tanda anthu ena sadziwa ndakhati kwalongosorera dzuloli wina anakichita kiuzi tikuthira mafuta apena pacho takiya tithiretu mafuta azaze tidzikira uplantani tinali limodzi ndi mayi ndiye tathautira tetu kudzera pena pache madusa ulendo obwera ko ndiye tinafika pena pachere tayi basi ndiye takhala lwelo ndiwina walidziwa wekwachabusa akekele maya paliawo ndendali na nyuso wakudziwika uchonchi dzipo chekwatoloto kala facha ndiye wayankulankulankulo ati mawalekeano na pamfombi pili chikipamele pachi kumapele pakata kuma tsuno mukata ni mwakonera uko kata mwakona mwasiyolanike uli sitasiyolanike sitagonere kuma Bible imatumusha kuti tilemekeze mafumu a dziko lapansi tiapatse ulemu wowayenera kuma mafumu wa Mulungu akuti langikani kuuza mafumu mudzilangika maondolangikana toti mudzimva mumtumikira Yehova ndi mantha ndi chinthenthe. Ndiye kuti pamene pakutanthauza chiyani kumtumikira Yehova akuuza mafumu atsogolera maiko kuti iwo amtumikira Yehova ndi mantha. Ndiye kuti chani? Ndiye kuti maulamuliro onse awiri akutchalichi ya dziko onse ongake a Yehova. Ndipake sadati mphamvu zonse zapatsidwa kwa ine kumwamba ndi pake patsiko lapansi. Kodi mukuzoti mchipululu muja munali maboma awiri, two governments akuyenda na Israeli. Panali boma
la kuchipembedzo kuchipembedzo kunali Aroni ndi banja lake. Mulungu sasokoneza kuti kudziko kunali Mose sanali mtsogoleri wa chipembedzo, anali mtsogoleri wa mtundu wa Israeli wa dziko. Onsewa anayikidwa ndi Mulungu. Ndiye mchifere tsiku lina achipembedzo asatanga ndi matamanga ndi achipembedzo. Jana kwa kunena wa dziko Mose anali Aroni ndi mwana wake Miriam akuchalisha Mungu achipembedzo. Mungu anafu Mose sakuziwa kutanga andinena abalanga ndabalanga ameneso amanena koma ntakuchanja ndatsokera kuchanja dana unanitamo kuchika kutokera kwa unafika ndikuipa pakomo polomera ntakoja nto ndio munavuka ngao mutatu Yehova kuita na usema Mose bwera kuno na namkeza mtu wake Mose Mose bwera kuno Aaron bwera kuno Miriam bwera kuno Mose Mose sote kichika ndio anangoti anangura Mungu adati ine ndiko nayo nkula ndiyaneberi ndima nkula nawo kuduro maroto kapena masopenya kuma siziri chonche ndi mtumiki wanga Mose uyu timampana maso ngati munthu ndi nzake ndi anamaliza ndifunso adati chifukwa chiyani simunaopenya mena kufunso mtambo nacho wapi ungocho chongo mbinira mwari ndikhala kale dende inachidika Mose baba kukwenda kwake ndi Mulungu anambuya atia mwari singa wachiricha ati ajida corruption ide Mulungu singa wachiricha naye nali munthu ndikire ndatia mwari Mulungu akutiwe malamulo antenda yakake sumanzi kuti amayeneka kukhala kumbindikiro 7 days simu kuyenda lusema Israeli mkabaro uyu apite kumbindikiro ku quarantine 7 days monga pamalo ndiye nonse muzibigirira amen paka 7 days inata karbino mapita chifukwa chani akuchipembedzo ananyoza wadziko mundino nane awanso saroverani ndiye ndokozi lisanzulino wadziko tsopano adalolerera wachipembedzo akulera ake amfumu a Sauli isindilani mfumu ya dziko siya kuchalichia ndiye chikulina wachipembedzoyo ananyenga kubwera dzina ke Samuel kudzapereka nsembe ndiye pakasunga na mbibi kumadikilira ausa asamuel abwera ine Samuel ndiwole nthawi kupita Samuel ndi uyu tsogoleri wa dziko tsopano Sauli anthu atopacho akula chamwina achedwa kusacha mwina susabwera kuma kupereka nsembe ngati timavuta guwa la nsembe si sama ngotenga nkhuni kuika pamwe nkuphankoso nokuphaka mavuta zungoyatsa nkhuni zosikuita nsembe iki tebasiwa tadi tenga nkhuni kweka ndikuphankosa ndikuinyamula kuikawela pacha kuti ayiperekeze mmene akachipereka nsembe mu akusacha kuturuki nele Samuel chikadere dai naona kuti anthu atopa ndiye ndikuti vanhu vese sosikwera tiperekesebe kuti anthu apita akapume ndiwo vene vamwera ma kumvera kokoma koposa nsembe yopirira akulumwachira topusa ndiye nthawi umene anatembenuka mbusa wautenga wabwino Samuel basi ndakwita
unazipita Sauli wapira kanjo yote kusapita anataka mena kutemberuka mlizidifu kusapita ne uya kupita uya koka tofala ndio tofala jina kapika ke umakuli ndio basi mimi ningepita Jehova ufumu wa nusu akapika watera bani imeenda tena kwa Sauli kifumu Mungu aufuna aliyensa zikira yake wakujibu apie imani asalolelelewe wakumpipo apie ya kumpipo asalolelelewe nifanye nini ba nende na wakucharaji kwa hiyo wanapeleka Mungu anagawa. Our God is a God of order. Mwache wakoso sasa na uyalo ne kimene kuona hapa bijani chakudi magoma onse awili ndake ayo kulita menara satana akundale siya satana yo akujari iki sinewile tosefe tutumikirana Mungu wakumana kusamalia mpaka ndiye kani ajili ndimele ndiye nifanya hapa kuti tona kwa kulano ni mafumu atukala panza kudidu langikani jivani mumtumikira Yehova ndimanta ndikilende kumtumikira kwaje akutumikira Yehova bwanji pokala pambando kumachokolera abantu nkumalambulira abantu nkumayende tsatsiko akubira njino ya Mulungu ita Mose alipira semene ndiye kuti alipamele pacha malomana Mulungu wakumana amen ndia kuti koma ngabira chino atikwira ndimata kuti ndio kwirira Mungu wa give an account to God one day ndita tozake nie tumikira Yehova ndimata ndichitende fapati kwa pansi pale kumpo ndia kuti chopano ndaika mfumu ku Yerusalemu ko imeneyo ndi mwana wanga akuti wenda kubala ndiye mumvendo langizuri ja ndimene timaliza nako langizuri kuti chiani pa verse 12 tsopano mpyopyoneni mwanayo akamati mwanayo ndiye ambazo usakale zamwanayo amuchitakale introduce ndimutanena kuti iwe ndiwe mwana wangu lero ndakubala akunena mfumu yaiyika ku Yerusalemu ija apenali Yesu Kristu ndiye langizuri kuti mpyopyoneni mwanayo kuti angakwiye ndipo mungakayike njira ukayaka pamono poka mkwiyo wake odala onse akumkhulupirira iye amen ndiye kukaona anena kuti mpyopyoneni mwanayo mwana emuyo alikapitoleta kusizulisi mwana wako mukaona Bible achisu kiss the son yes King James Version alikapitoleta si mwana wamba. This is a messianic prophecy aukamba za Mesia Yesu Kristu kudamene mpyopyoneni mwanayo dina mderani akula kuru wabare ni awa kotini kuno akuti mpacheni kisi mwanayo kiseni mwanayo mpyopyoneni mwanayo agabokwi kisi imaonetsa chikondi is a demonstration of love yakuti ndifa months maona Tiana ndakuta ku primary kiss to kiss love to love songs you are kuti ndiye kuti tani zabimbi masiku amenewo kiss imagwiritsidwa ntchito bwanji imagwiritsidwa ngati a way of greeting kupereka moni greeting kwira matundu telemapereka moni kunali so holy kiss ndio akisi tukali kupatsana moni ampatsana ndi kiss panopo ilimo holy kiss kale pena baje Paulo ade kupatsana moni ndi kiss je komando pale kana ni saje
The holy kiss. It's not good. Way of greeting. Commandsio implied friendship and acceptance. Zimakanda uzakuti ndiwokondana mukuvomerezana wina mbili zake. Ndikisio amapereka nthawi zanji masiku ake otani na mawani nthawi yotsanzikana farewell. Akamatsanzikana amatopasana kisi. Nthawi zina akamamuyalira mundu amapereka kisi mwina kwamene akumwalirayo kapena wakufayo akupereka kisi kwa wotsala mwina anake ndalimana chikala Yakobo anapyopyona ndi anata Yosefu tsanzikana nake ulendo farewell. Imagwirizikaso ntchito podzodza mfumu when anointing the king taimene akayekera mafuta ya mfumu kuidzodza ndi amadzayipatsa kisi meneyo ndi amachita kisi pati amatha kuchita kisi pa chibwano cheek, kuchita kisi pa chipumi forehead, amatha kuchita kisi mapazi yochuka ndi mukuidziwa, amachita kisi milomo ndiye imene anawa amati kiss to kick ya mlomo makisa meneyo. Komano kisi cha imasonyesha chikondi pamene ukunkisa. Imasonyesha kuti ukumuona mbele kuti nzako akuntima. Ndiye kisicha. Mundu akakukisa kumamba nditole aperere amatikonda. Kumabe ufokamaso. Chifari kwa makisi yana chinyengosi. Ndikupatsani chisanzo chodzika bwino mwantiwa Yudasi. Muntiwa anampereka Yesu ndikisi. Tibone rade. Paka Yesu wade yako. Sungaji kusitie. Mukumpereka kuna muntu ndikisi kwani. Musayi wade. Wina anali yoako. Kwa abine. Abwera. Ayo njado so big ndikuti kumpabadira iyo sazoti zaka kusapelo na so kutwe ndefage ife tiene la kuziwanso kuti Satana atakulowera mukisibomo kuma langizo likuti mpyopyoneni mwanaye mpatseni kisi. Kisi yakeyo ikutanthauza chiyani? Tatiye ndidaonani buku la Yohane. Yohane chapter 5 verse 23. Yohane chapter 5 verse lake la 23. Apo akutuza kuti onse akalemekeze mwana monga alemekeza Atate. Wose alemekeza mwana salemekeza Atate amina namtuma. Mmene akuti mpyopyoneni mwanayo kuti angambe kukwiya ndi kukutani njira mpakezi. Tipyo akutanizanya tipyopyona bwanji mwanayo Yesu. Kumpyopyona kutanthauza chani? Kukutanthauza kumulemekeza Yesu. Tikapatsa ulemu womuyenera iyeyo ndiye kuti pamchana. 2 kumvera mawu ake. Tikamvera mawu ake ndiye kuti pamchana. 3 kuchita zimene akutilamulira akutiuza. Tikamachita zimene Yesu akutilamulira kumeneko ndiye kumpyopyona. Ake Samuel anati kumvera ngokoma kokosa nsembe zopsereza. Chotero kumkisa mwanayo Yesu kukutanthauza kumumvera. Tichichita Kristu akhale ochita zimene Yesu amatilamulira. Tikangotero iye mumva kukoma mumumva yekha akunena mawu. Pena ananena pa Matthew 15 verse 7 mpaka 9 sindiwerenga ndingokuuzani. Matthew 15 verse 7 mpaka 9 akuti anthu awa akundilemekeza ndi milomo yawo koma mitima yawo ili kutali ndi
Ngekuti akudziwa amene sakumpsopsona. Ali in charity, but they are not kissing Jesus. Ali in charity, sakumpsopsona mwanayo. Chifukwa khadwe lawo sikusonyeza chikondi pakati pa iwo ndi Yesu. Koma akukumbukira ngati mafumu a dziko lapansi aja awatsutsulaje. Mpsopsoneni mwanayo. Yesu adati chiyani? Yohane 14. Yohane 14 verse 15. Akuti ngati mukonda ine sungani malamulo anga. Kanekero ndime kumpsopsona akuti ngati mundikonda ine musunge malamulo anga. Ndipo amene asunga malamulo ake akumvera Yesu, amenewo ndandani kwa iye. Tembenuza nithabwa. Tinati Yohane 14 verse 15. Pano mungu tembenuza Yohane 15 verse 14. Yohane 15 verse 14 akuti muli abwenzi anga inu ngati muzichita zimene ndikulamulirani inu. Amen. Tikhala abwenzi ake ngati tizichita zimene iyeyo akutilamulira. Kuchita zimene akutilamulira ndiye kumpsopsona. Sikuti mukampezere Yesu koma akamati kiss the son, mpsopsoneni mwanayo. Akupezere tizichita zimene akutilamulira. Tikapanga zimene ndikuti tampsopsona. Mapeto ake kwa anthu amene akumpsopsona mwana adzakhala chani? Ndisadawerenge ndimene titseke nawo no kumaliza. Kwa ndisadaliwerenge tamverani. Anena kuti mpsopsoneni mwanayo kuti angakwiye ndipo angakutheni njira ukayaka pang'ono kokha mkwiyo wake. Mpsopsone mwanayo kuopa kuti angambe kukwiya. Chifukwa akangokwiya akumalizani njira. Akamati njira ndiye kuti anthu muli paulendo mukupita kwina kwake. Sikatera ndiye njira ngati simumpatsa mwanayo akuti muthera njira sitikafika kumene tikupita kuti. Zikundikumbutsa ana Israeli m'chipululu. Alipo ena adaukira Mulungu sanampsopsone mwanayo. Ndiye monga chinakora takani ndiyakwera mukikumbukira nthaka inang'ambika kale ndikugwera pansi amoyo nthaka ndikutsekeka. Chifukwa sana mkise mwanayo. Ndiye mkwiyo unayaka. Utayaka mkwiyo anawata njira sana kafike nawo ku Kenani. Lero linonso ambiri atakuthera njira tisadakafike ku Yerusalemu watsopano. Yesu asadabwere tisadakalowe kumwamba angakuzothera njira nkumagwa kumoyo wa uzimu. Chifukwa sakumpsopsona mwanayo, sakumvera, sakuchita chifuniro chake. Ukayaka pang'ono mkwiyo wake. Koma kwa iwo amene akumpsopsona, akumulemekeza, akuchita chifuniro chake, phindu lake ndi mapeto ake ndi awa. Timalize tsopano Yesaya 35 verse 8 mpaka 9. Yesaya chapter 35 verse 8 mpaka 9. Kena kutiwerenga tena amene mukulembano mukulemba kuti verse 8 mpaka 10. Verse 8 mpaka 10. Tambera ndipo kuwerenga verse 8 mpaka 10 yo time words. Ndipo kudzakhala khwalala kumeneko njira, ndipo idzatchedwa njira yopatulika. Audio sadzapita mmenemo, koma iye adzakhala nawo oyenda njira, ngakhale opusa sadzasongera kumeneko. Ngakhale chirombo chowusa sichidzapondako pena kupezedwa pamenepo, koma akuomboledwaye adzayenda mmenemo. Ndipo omboledwa a Yehova adzabwera nadzafika ku Ziyoni ali kuyimba, kukondwa kosatha kudzakhala pa mitu yawo. Iyo adzakhala ndi kusekera ndi kukondwa, ndipo chisoni ndi kuusa moyo kudzachoka. Ndimakumbukira nthawi imene tili pano tinkayimba nyimbo imene verse 10
Therefore the redeemed of the Lord shall return. Mweko mwile nyimbo na chorus tukaka hivyo. Kwa MV na mene sina yewaye ikali MV. The ticket of Mumpa. And they'll be singing unto Zion. Mweko mwile verse like in mene. Ndi kusi kulena kuti abale ndiyangu mchonjone mwana timvere Yesu timchonjone pakumulembekeza ndipo chita chifuniro chake chifukwa ulendo watu njira mtatsala pang'ono kukocheza kufika dziko la lonjeza kufika Kenani wakumwamba posachedwa tikuyandikira ndielero aliyense akhale mdindo paeka kuyang'ana kwati ndikumchonjona mwananu kapena ayi ndikuchita zofuna za Yesu za Mulungu kapena ayi kuleka kutifunsa ndiye kuti ngasiti nasite ndinenge kusinthika kuchokera mkati. For change must be from within. Kuja kukoza machoni anthu amata kukhala ndi uzimu wolenga wa fake uzimu. Naona uzimu wolenga iye swa uzimu kwenda kuolenga uzimu akamai mukamendo nyama ndiye kunyanya mirako kwa mako ndikana ndikoma kwa uzimu uzimu ulemele wolenga tobaka uzimu wolenga mafika pokanika kuyanka funso lopeka lakini kanika kuyanka tukao uzimu watu Mwaseraman, hallelujah. Praise the Lord. So mwezi so mwezi but hallelujah. Praise the Lord. Iya ni wakotokea na usimu zake. Wasefukia uore ukaika na ukiaka upeka katika mbele akujua sio kwani yao maka nikapyaka limene usimu wachuka kwa maana kunene kumkunja kukuona ndugu koma Mungu amayangana mkati mantimu je wina wasatumika alinoni pamene mawereka wanalendo alinoni from alinoni analemba wina nani na kuti if an egg is broken by an outside force life ends. If broken by an inside force, life begins. Great things always begin from the inside. Another word was said, akuti dzira likaswedwa ndi mphamvu yotokera kunja kwa dzirako kawina walipona kapapera mwana pa dzirako likaswedwa akuti moyo umatira kukaja ndio likakukaja sigazaso madinzili sigazabado sigazaso na sigaswedwa kutokera uchi koma kuti koma dziralo likaswedwa kuchokera mphamvu yankati mwa dzira moyo umayamba ndikuti kakuka linoma kamasoko kayezaso takaka kagazo kama tukuka yaswa diana taswakoka taturuka kifua kuswako kuchokera mkati kumkaswera kutokera kunja sitamu zira lijana terakombo kanegeni nibenana nena mkuru wasa zvinari kutanza kusita kweni kuvomerezeka ndi Mulungu mukazisi kuchokera mkati mwantini uze ndikunja nkaziliona kuna hauzimu kia kusisa ngose kugosa temoro wina amene Ellen White Ministry of Healing page 511 akuti Christ in the heart, Christ in the life, this is our safety. Yesu mumtima, Yesu moyo watu, chimenecho ndicho chitetezo chake. Kuti adauza kuti mwanayo Yesu timpyopyole timvere akhale mumtima mwake, mawu ake
akhale mu mtima mwake fanya wanena kuti muli abwenzi anga inu ngati muzichita zimene ndikulamulirani. Ndiye mawu akuti mpsopsoneni mwanayo akambe kukwiya. Ulendo uno tili pa ulendo wopita ku Yerusalemu watsopano kumwamba. Ngati sitimpsopsona mwanayo Yesu njira, kusamvera mawu ake, kusamulemekeza, kusachita chifuniro chake, tifera mjira mwamuno kuzimu ndazinazo ngakhale kuthu tisanafike ku Yerusalemu watsopano. Kodi madziwa kuti nzotheka munthu kufa nthawi yako isanafike imene Mulungu adakwikira lilipo vesi lake ukapambanitsa kupusa ndi kuyipa uferenji nthawi yako isanafike. Ndizotheka ndiyanatira timalumbirira ndimafuna kunjoya nalo dziko Mulungu osamvera osamphepona Yesu nditimafatilibiriwiri ndiyanatimene ndiye mfuto nakuti ukapanda kumvera mawu a Yehova umafansanga ukalowerera kwambiri ulekana nalo dziko wansanga. Mpsopsoneni mwanayo kuti akabwere. Chokondweresa chakuti onse amene akumpsopsona mwanayo akafika sathera njira saonongeka njira tukafika ku Yerusalemu watsopano posachedwa mpaka na Yesu Kristu atulukira. Ndimene akuti omboledwa a Yehova adzakufika ku Sioni kumwamba ali kukondwa ali kuyimba tili kuyimba ndipo ali kukondwa kudzakhala kwa mitu mwake kuusa moyo ndi kulira zonse zitatu tukaliwa mu mzinda pasipata chimene chinandipangitsa ndikhale Khristu ndekha. Ndifanye ndinamponya mfoti yanga kuponyera Yesu ndimtsata zifunde zitani khale kutabwera imfa ndife ndili ndi Yesu chifukwa mdzukiro kubwera. Ndiye ndikuze tsiku limenelo akuti tonse tichasandulika omboledwa potamtuka m'manda zisamsimda ndikuona bingu dazonjira tikunyezekile wakufuna chifundiko sekutoka zipyera tonse kutoka ndili chipyera ile pakundo pakudagwa 1968 anandituma mai anandikanda Mulungu kutili kuliwe pakacha ukanda kutiketi kwa naundi tani atapita ukagaisa mbada kuchimanga ndiye mangira kasaisi kumangira pakada ili kangana ndiye mapasira chambali chingani zantanda ndikumolowesa ndikuprogramu kizitore ndekauta ile kakaprogramu kakakati shati sina mange wabana ni akati na mangeti nimapita ukagaisa kwina kwa tingati kwa pale unanizungu pale mwano ndiye kuna chikani ndiye kutiki ye nafika kuchesere kuja kuli lero teacher school tumuni ndiye machesere ekatoki uli wafundi basi ye ino machesere ndinga imakoma kwa ngoma ndijambali kumsikeze ndijambali ndipeko ita kachani kajabeli beli makanga damule bela kwake kana beuga dochi kama mukupanga kuni maona sana ndio uli pantunda lakini tena mwana kapamba ndiye panali koko la church ikutama ngeji ile ndio ni koko ndio pandi pakuja tara na kupanga church na mbindizika kwa sisi zinaone ngeji na ibatama na ndio kwenda bodo amene baba mpaka pano tukera tukiri baba 1968 daga panchi kera nojona then chipanga tonse ba sina tolerezo tina kwenzika muri singa tole bazu bangwena na mwana yobe umakaba wa unukutsipira chi atiye ndobereza alibonya leta amadziwa baba alibonya leta kulibeli tofika to speak Najira como chikiraki kuma pokera Yesu chikitare mini chumzako chukira tam ule ile kuti chikumene ulifike neto tilekane nawo mafuta chikwa pasi tikawa mu mzinda ndokawo amene anamchomchona mwanayo amene amalowa mu mzinda ile ndikuti leo Ambuye Yesu ali moyo wanga mnajamani munitangize niende nanu kufikira usiku mende karudi mu mzinda pasipata
Kodi mene ni pemperano, tawana manjani. Tipepe Pastor Thomas, atipeleke manjani ufuti chakusisa kae manjani. Tieni mwanzi. Muwezeke ndikulemekezeka Mulungu wathu ilamule kumwamba masanano. Chifukwa chakuti Mbuye mwatikomera mtima tonse kulisunga timatanzi. Tikuyamika mifanya kuti Mulungu munalola tuwe la Sabata kusunga limodzi kupembedzana. Koma tikudziwikana kuti ife ndifanolepera ndochokera kusoka. Chokha chakuti Yehova mwatiyitana kuti lero tiphunzire kupempherana. Khumbo lathu nchakuya kumulungu chakuti mulipo mulungu zathu. Mulole kutiphunzitsa kumvera inu. Mulole kutiphunzitsa Yehova kuti chifundo chanu. Mulole kutiphunzitsa kulemekeza nthawi zonse pakutero tsiku lina tizadziko ufumu wanu. Ife khumbo lathu nchakulamulira chakuti tsiku lina panongodza mitambo ndule mwa ukulu tizadziko ufumu. Pachifukwa Mbuye pamene tapanga chisankho chakulemekezana, chakuita chifundo chanu, chakukumverani, musatisiye tokha. Mulole kuyamba kuyenda nafe kuyenda tsopano mpaka ine mukadza. Popeza pempha mwa Khristu Yesu. Amen. Vice President wa dziko lino Dr. Michael Usi anakapemphera ku Tcholo pa Malamulo 7.